Makejang Ratu lakar ngantek ngantek anu madan ya. Yatna, yatna, Ratu. Yén amunika sateruné. Nah. Iya. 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 Sakti. Aduh, ngrasa pada ngabang-abang, aku yang gedé matali. Wah, ini tan panyangkan saget ada mai ané madan Yayu Ratna. Oh, teka mai ka umah ya ini matali. Yén sing ban pelih ban tiang ngatur, sing ada lén ané teka mai ka umah tiangé tuah déwa né déwa-déwa babi nyén mai. Eh, bener, bener saja raos déwa. Né déwa babi teka mai. Wipraya mulaksara. Makotaken maring kawisayanta, mapan agung yukti dosanta mati-mati wang. Rasa-rasa bangan angkat lun, kublek-blek. Ini nyama beraya di batuan liu mati ulian kawisésan ini, Wan. Coba kawin jadi mapan kawisésan ini, Wan. Menggeger. Wih, nyén orang déwa ané mai wisara. Adané jani, cara jani dini di jagat Batuan. Wih, Koreano patih déwa babi anaké déwa. Pang déwa nawang enak. Apa ada dini di jagaté? Tuah ané dadua rua kelawan pinéda. Ana cetana lawaning acetana. Itu masih ada ané madan cetana apa? Cetana. Ana dharma satu lawaning dharma wiji. Iya. Wih. Gedé macaling mokuah suci yo jarta. Dong liu jawanak rupane wong raos. Yén manutin sajeroning sastra pangliakan, yén curah janiné nak ada undang-undang itu, Paman. Oh, bener. Siapa kita ngawé tetadahan? Yén ana wong rare nyalah ritatkala margi seni kaon menang, kita ngawé tetadahan. Yén déwa nawang né madan liak utama, liak né madan tuntut tangis. Yén ada nak cenik ritatkala mapalian sandikala patut déwa nada. Yén ada nak majalan tengah lemeng patut déwa nada. Sing dadi ngawang déwa lakar nadah tetadahan. Yén ana juga wong angawé rog maring parhyangan kahyangan tiga, menang kita ngawé. Apa boleh ada nak ngaé wong, ngaé biuta, coba patut déwa nada, yén kéto pelaksanaan wong, mara liak utama adané to. Yé. Déwa Babi makuéh mapitutur mawaning déwa. Wih, Déwa Babi anaké buka déwa. Déwa, déwa pasliu nang ngemang tutur tekén tiang nah. Déwa tekén nah. Yo pisanan juga. Iki tan salah-salah tekén ngomong pakrawan. Jani bolan, kéngkén. Kena déwané. Atak jani kadang wargané déwané. Dija ngiring I Déwa maguru, alih guruné Déwa Noré mai. Ing ulun juga samangkana. Ing ulun nénten tempal yukti kiwa tengen ing ulun, ing ulun tan ajerih. Nah, né mara siat seken né. Pang sing raos liu, jani pinaka bukti. Sing ada lén pang rempad bau kiwa tengen, pang sida tiang menang, sing kalah. Né madan kondangan. Eh, gedé pecalé. Gedé pecalé. Oh, yatna kita ngempit. Malu bener, lautang jani. Jani, kamu sesat. Déwané tekening tiang. Pang sapalan. Yes. Déwa Ratu Jeblok Putih. Nah. Aja. Tenang manusia di kalaning antara penyakit. Laksana kediak. Hyang Paduka Betara Dalem. Laksana kena manusa Paduka Betara. Pangaturaken sesowahan aji panyalunaran. Apa dia? Ida umicil, umicil saking pura. Ada lali ada salah napak rana pertiwi. Lamak kadiak. Lamak kana hangawe kerto ing jagat. Ida, Ida, Ida Sidaning Paripurna, Dirgahayu. Jaya riwukas. Waduan, waduan ira, manusan ira ing jagat. Minakadi hana manusan ira. Ikanang jagat dusa, mangguhaken kasukutaning jagat. Waksama kena. Hyang Hyang Paduka Hyang Betara. Menawa anak kirang langkung. Nunas teng renang sinampura. Apan manusa tan wenang ninggal déwa. Déwa wenang ninggal manusa. Waduh, aku bersama. Pamulih, pamulih, tengah kita anggo sisira sasa. Mangké, ulun juga bikuriana ini. Semuanya mereka nang ngetat. Sigria.